Ahanba Maktada, Salai Story Channel gi mahut sinjaduna, Carolina Khaidemna ikokno na khurumjari. Ngasisu nungairaba funga wari ama miyamgidamakta putuna lakjari. Wari asigi mamingna mau fattabina onba Kwak. Wari asibu ibirakpana Cheng Meetei. Hojek wari asi hojaraklagi mayam punna taminarasi. Ingelay amadi memtombi yumma matada mau oiminaba nupini. Memtombi na mau oiba ingelay dagi jahi ahum mari mukhali aduna memtombi gi machanupi amalaizari. Hanadi ingelay na mau oina yummasida lakdringay memtombi na phana phatrabasu yam nungay na kusirasi tawduna layrami. Mane makunasu mau ahanbani haidana yam luna tawduna layrami adubu ingelay na yummasida mau anisubi oina hek lakpadagidi memtombi kaino matawkri. Maramdi ingelaydi mabuk mapaw yamna phabi icham chamjabi minusu yamna nungsibiba mau ama aphabi ama oirambana. Aduna memtombina ingelaybu imungi thabuk inkhang pumba tawhanba mana nungaina tumduna laithokpa adugasu amu khatnaba hobiba kaya ama tawrami. Aduna nongmadi mani makuna memtombiga magi mapuroiba khombagado koksinduna tongana chananaba hairami. Khomba laune ipaga wari sasi maunang sunine aduga isunupidi karaide lehore tumkhrebro mabo. Khomana hoi baba tumkhre. Memtombina karigino bajiga imaga nai khoini bo kobiri babo aphaba wa haigena kausinbadi oire maroi. Ha hai tumine leyo baji wa haige sumdobani Pazina haidariba wasi nuyani lana phatana khanba yadeko. Hojikti yumasida mawani surabanina noy ani amuk tongana charo. Aduga nanau ni pa mangalga mau atombigana namaga igasi amuk konjarasani. Adugi namaga igana noyani bu kaubani. Aduna hayeng numit aphaba ma yenglagane. Memtombina yareda baji wado makha tabiraklanu. Aina haidro apaba wa haigena kausinbadi kesu oiramoidana aduna idi ngasaina bapadum tarabani singna haidabada itai inauga isaga se chatkro haidana yumdagi tanthokpaga chapmane adubune pajiya aikhoidi sinabu phare pele duni kari matawnu memtongbiya nangi hojiki matawdudi ha adumaina bu kanana tawnagene aduga nang pajina haidiba wasida kari akaiba sauningba yawbage mi usitaba saradana Mama mapana takpi tambiraktabagi haunabi. Hai mama nang somukta tumina leiko. Imong nupia nang bu tongana chabase pamdabarane. Imong na pamdragana nanaw ni pa oina tongana chahalagi. Aduga noi ani na namaga igase hanagumna punna dum charasi haibro. Tawbutabu imong amada mau ani punna chaminabadi yaroi ko. Masei aina noi mau ani gi mong matawse munna yenglaga khanglaba matungdani aina hairaklibasi. Masina tungdasu aphaboy gadoribani. Ho yare noi masen nungsinana nungaina dum chamina horo. Aidine fattabi athibi namau nupini na ne inthopiraba natro. Adubune phare sinabu hena. Chaning machaba phangdaba singdo haujikti tongana charadobani na ne laitharaga tholaga sa thoke. Khombana hai memdombe nang tumina lege habra. Natraga aigi kupaksina namaina mi khangdaba makai thajila o haibro ha khomba ngaikho mau phuba yadeko ado ipagi khomba mau na mau oikhrabasu nangna kari khalibano haibadi paji da haigune kari haininga emung leidige haidrabasu yare aikhoi tongana charani wa lore noiga puna chadoi sarupudine hui hodong khara goina chamina bana phaiye memtombia nangbu tumina mukta dilayuda kaidobage nangne nang ibhema nangama ho aidi fattabini na ne tumina leiba haitiye sornam thiye adugi ngangningdana ngagibani kusi khanghongdana khombana memtombige machinda khupakna haijindana thazalai memtombi tarang haipe chatlaga machin bando itum tumkhai ipom khai kapngangamu ngangang imungda changki ai pamna jalule ari masini ai nangalai minaba sungam ngamna roi ayoi ma yes ai siman sidi yong malamedana adusu amuba yongdo ayo tatle yes iga to emi ai ne horen tharoi tholaga pena chupke dana khalisidi yararoi da ko
फटे द कोई की नुपासे खुद ने ना चाहिए मुंग जाओ बस इधर मिगी सी बास इधर बाग लाओ नहीं तो थाज़ लाये मी ayo yo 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 ayo ima ipagi khomba nangbu imau nu pesida adu kanu phubiri bedu bukari gino ba phazana themlaga haibiya bo adu bo baje themlaga yagada bana munu binati mase shono churabane baje adu baje mangal da diwase hodokhrabra hodoktri nangwanda hana wari se hodopani adu ichabu kari khalligene baje tongana chabagi wase aisho baji ge imaga da hudu ke dana khalam lebani natrabadi namau nupi mem tombi gi matausi dana mawo ingele se soidana sibra mapam na chen kibra ma tauba tare dana aduna baji ge imaga na namau nupi ga ega tongana chana na bahari bado nasa ya jare baji aduni dana isa sidia adudi isa na tongana chabada changada ba potlam singdo imana kai thir dagi leiraga pirak lage ko asumna khombaga memtombiga majanupi duga tongana chakhirami adubu memtombidi nomo nomagi isau langba fattabadi sum hengalaklam aduna leikai gi mingsingna memtombigi mamingsi mau kwak haina su thonbirami masida natana memtombina bu isau hek langlaba magi yumgi yena khada hauriba chawraba kowila pambi duda makon sariba kwak matai manawaduna heke kanna kanna su khonglami masini hena memtombiga asawba haibado irami aduna ngasi su memtombina Kwak adubu nung thaduna hatlagi matagumna tanarami kari kwak no ba aigi yu maning ta tolaga khongba kwak sibo khongge gana masigi sonjura bisigi manaton silaga khongudana yuni masi adum khongni ba masi halaga sa thoke thei masi lekai gi halamana kono gi mauno ne othokna motkreda asidi khombagi nupi duni ne masidi kwak na kwak ta nari bakai duni ne hai mem tombia nang na kai so hat pangam loi ni kwak to kari gi ngam loi dori banao hat tori bani magi makho se yam taling de saga sabaga nonga lakpada gi numita ba phawba maningi ko bila ma to na sida to na ga ne adum kwak adina khongi ba aduna khura kwak se hat ba sungya yadre kwak sina khong ba taning dre dine nogi ko bila ma to nda kwak makho sari ba se thugai ba ta ba natraga nane nang nei sau lang bodo tuk pataba maram dine mem tombia nang nei sau lang de ba numita di kwak sei khong ba ta dia ba aduga nang na bai sau lang la ba kwak si sune kwak haidana adu mi sau langi saunu ko mem tombi khura di nganging la di dong ni masaksi ga kwak ki mama hek maladani bima kari no ziki khura rashi yauda basina ingonda haram ni bawa mayam dubo mashi tanaraga inthuni ko ngasiya karai de lekra sike kwak to nungchi da thomlaga hatke ne masya memtombi isau lang dana yumda mu changlai aduda ingele sumang wairam taiduna irumai thajaraga lai thomai thanana batawrami madu ubada memtombi ingele da kalakpa ma yauna khatna ba horai aduga memtombi na ingele da khatna ba hobaga ngasagi kwak to amuk pairaktuna kobila matona tonglaga amuk khongi aduga ingele na ngangbada kwak to tumina amuk leirami haima sanjaya jinglaba malinya aidi kwak tanari ngai da amatta khanghode dana munau ingele si kaya da masana na phajari banone adubu mana phajage na phajarabada ai dawna di kaisu thiroi aduga aina thige na thirabada ingele dawna di kaisu phajaba ngamla roiba adunani aina ma he ubaga pangchau da sauningli basi haima kori no aina ona taina ba wa ma yamam pangang da ngalisina as ai ngau duna chattawre da ai masi pumbane masigi ingele sina thokan mangaktani aduna ingele ne yumsida leiri khaidine ai nungai ba harau ba bido sung phang ek phang naroi aduna ingele se yumsida gi tadari tan thok lage dei hai ingele nang na tawri se karino nang gi dainga da mi se tribro ha nang putharo hai bro he ta bro na hai ri sa kwak na kwak ichia aibo kariya soiba ran ba tawkhrabage sokiba yawrabasu ichina na naw aingonda takpiyo ai semdokchage ichia is bebar kadi orororo etai therapy ni ha masak ne dana anna bi hek man kai nate nangna numit phawba mayum na changdri aduga nangna thabak phabi sadana sumang mangon ka se na ka tai thoklaga lai thongmai thalibado karigi no ba
Nate nangido, aingondagi halabadi, aina mau atanbi, nangna maramukpi, mau ni hayan gedana, thawan ki tawribane ba, natro? Kwak tuna mu khongi. Kwak, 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 kwak. Ichia, adugi khalaga nanawna tawzaba natiye. Sanjaya changba matam oibana, imung wairam losinjaduna. Taningdre, nangi tatpat ki wado, ay tasaningdre. Masigi kwak sinane, karigino ba, aini hek wangang baga kwak haidana to hita khongla libasi. Aduga sonju na bisina nganglagana, taminna tonglaga leine sia. Ichia, kwak se aikhogi kobila sida makon saduna marung koliba male, adugi khongni boiramganiye. Nangna haining libasi, aini isau langlabadi, kwak sigi marum se marani, sirani ne. Hey, nang aingonda migi pasada usitrene ha. Nati, nang hosi na samna na phoidalagane, na pamyo no balangkro haibro. Kwak na amuka isau langduna memtombido onsinuna khonglai. Maduda memtombina sauning mankraduna laitumma makullaga kwak aduda langi, adubu kwak tadi pandana yumno nabagi ine mani sangi makokta palami. Ine mani sangna. Ay, kanano ne hey, lamsi sigadaba macha sa. Haigi kokta asuk chawgraba laitum sida thongla ine sia. Masi aina haising bagi kokta palibani. Kanagumba mixing na singdaba miodam na dinya laitum sina palamdaba suyay. Memtombina. Ine, soikibani, laitum machane. Karino laitum machane dia. Nangido, ay hat kedana tawribro, ha? Naya duda laitum sinam sila uro nang. Sakta siga. Chumna hakam jan me hek maladana. Sayo. Hera de ine, wagi wa phaja ngang nasi. Nate ine bu, chumna hakam jan bu bira baraba. Haunu he ine, aina ne ahane dana sumhan basida. Sakta siga. Mainungdagi chenthorokpa mi ka be maladana. Kariya, nangumbi, imung thugaibi, maucharadabi nang nasu, aingonda dubain haiba yabro, ha? Nang nakya to selaga kaino tawro uro. Sepiro ne sene, selula o, nangdum setke ne. Kwak na amu. Kwak. Is, kaino ne hey, kaino tawrisibo. Masigi kwak sina aingonda mo pasilaglaga, chikke ka tawrisibo. He kwak. Nang ngasi soidana sidi he nang. Masi, aigi jaisu sina samban sidagi lamna ka kanni ko ngasiya. Inge leina. Ine, asabuda muta fathabiyo ba. Ine da pan balai tumdo, ise na kwak tanbada soidana ine da oina pan kraba male. Madugi asoibadugi ine da aino oina lale na haizage. Ine gi jaisu do amuta thambiyo. Asabuna kaidau nungda afaba mata puraktabani. Amangba natana. Aduna ine asabuda muta fathabiyo ba. Onthok na nung secret dago, makhol mawana ing tap na nung siriba, masak mataw su phajariba, nung secret. Imaw na hairabadi niya, ine sawraroy. Adubu niya, nasiya sidi puding hebe ma. Adubu niya imaw nupiya, nang niya nasiya hingsabi dagi lahap na layo ko, nasiya si apabi nupi na te ko. Asum na, ine mani sangga ingelay gado imong da tumina chang nakri, adubu memtombidi, wakakan na katnarami. Ngahak liraga kwakso kawila matonda makonda mupaisan kirami. Yes, masigi kwakse hatadi hatlagi day. Haying niya, laikagi ngang kawraga niya, kwak makol se tugay hange. Aduga, makon su tugay hange. Marum su satoke. Kwakso lang taklaga niya, paraga satoke. Ini mani sangga, ay kugi sonam nambiga duna, karay da lik. Ay kida na imong daloy ni sinakrabra. Hey, ingelay! Nang naingonda, sang lagi ko lagi kakari mata haram dabida, hekto sangkribase karigino ha. Yam dura thoro. Aduga ne, aingonda lanjare haidana ne, imungda sangjare gina hairu law. Memtombi gi machanupi na imungdagi thoraklaga. Imao, karigino to gam nei saulang ni dubo. Law imungda changlo. Ima na sumi saulang dara leiradi ne, mi gi laitin khoirambada yetlani ye. Law ima, ai chak yam na lame ba, chak thongno law. Horen paba thabara laga ne, paba su chak lamani ye. Angang na dugyam na haipa sari bedo karigina, ha? Nangsu napagi mo matawa ma yauri ne. Aina yam na pab daba matawa ma yauri. Chango, ima ne, mi yam matawa rak lamkige. Aduga ne, ima chang na lagi ko. Ingelai. Nang ngai ne ko bisa tadro, ha? Ai imung na chalo hai bro. Mama oina amung imung dagi thoraktuna. Miem tombia. Karigino nang na ingelai da ngahak laitana khadna bahuri basibo. Nati, ingelay na nangonda kari akaiba nungaitaba tawkhibage, ha?
Hai, Mem Tombia, nang khara di hemalabani ko nang imung sida mau oina leminari base na khoy ni tani. Yam nung sinana leminaba yari bani ko noy. Ataning de ima. Ingele na engonda ngasi mi usitriba. Kidriba se ima bazi hoina ni. Ingele na thabak ama tawragana ingele phai haidana haige haiba. Aduga aina thabak ama tawragana Mem Tombi phatte Mem Tombi nande moli haidana. Sidana te noida engonda oliba thina tawriba se. Kana yin sang manam no otona nung secret da. Imai pema kaya da machin je thiri bano ne se. Hai Mem Tombia nang ne ima da khatna bayam na horokan he. Ibungo chawba ta tholaga ne phuhan chani he nang. Phualo aduna tro ima hoina pamri basya. Aduga ne noina phana yamna ingele sekna khatlasu ne. Aina di lemna khak thare roi. Mem Tombi aigi iti khangan ge ni ye. Ingele na chak loiduna. Ima chakti loire ado pazilak laga thire sira ima. Ha kariya chak loide ba. Hoi nang pajiga mangalga halakpaga ne chak to thiraga punna jaminarasi. Insang manam sidi onthok na nung sikre. Ado ima imung na chango. Is yam kasinareta. Insang manam ne dana maningi manam hik namladana. Kaya da no ne hey. Ingele na thongba insang manam sibu maningi manam na mikay dana ka machi. Hai ingele ay insang thongoi. Aduna ne nasana khangna kun achauba mada pik thana thilo. Natrabadi ne ay na kay daruki yengunang. Mem Tombi gi matauda mamaga ingele ga do nokningum lakum tawduna imungda changki. Mem Chobisu iso lang dana imungda changki. Asumna Mem Tombi na ingele bu yumgi nupa singna thabak hek chatkibaga khatnaba hobata natana phuge phawba tawrami. Aduga ingele bu Mem Tombi na magi thabak phawba tawhalami. Adubu ingele di pukchel tappi khatnaba jainaba pamdabi oibana phana sawninglabasu asawba phathaduna momon nokna machena haibe induna thabak tawrami. Aduga khwaijiki ngaklibadi Mem Tombi na iso lamba khudingi maningi kabilada makon saduna leiriba Kwak matei manawdo Mem Tombi da khongduna chikki hek tawbasini. Adubu nombadi Mem Tombi gi machanupina mapa khombada mamana ingele da otpa tawbasing ado haidoktuna yamna thina phuhalami. Aduga khombana Mem Tombi da ma halakpada yumda leiramba yaroi hairamlaga thabak chatkhi. Aduna Mem Tombi su sumang matonda makhong sangna tingthoktuna masamana ipha phagai hauna kaplami. Aduga Kwak matei manawduna harauna Mem Tombi ki koktonda jagoi sasadana pairami. Madubada Mem Tombi kaplambadagi asawbana henkiduna phuklaung hogolaktuna Kwak ta oina leitum thadana hatlagi matagumna tanarami. Mem Tombi gi matawada uraga yumlonaba ini mani sangna harauna noktara yenglami. Iwana ingonda phana yamna phurasu phana ngak sambaiduna indasu talabasu ai ngasi phawbada ipamda chatabani adubu ngasidi Kwak matei manaw se hek halaga ne morok benaga saba ngamdraba ai ipamda sakani mase Mem Tombi aina wasaktuna haribasini mani sangna karim kathaina duna. Hai Mem Tombi ai leitum pirake ne pana na bathaw ne natrabadi nang napamda hanba tare ne nang bo. Masih insil laga wahan ge ko masih. Ihe pandi ne pana bathaw ne. Mem Tombi nang obada Kwak to kire ne aduna leitum na thadrabasu ne lawraga tanabada Kwak ani se kidana dum siradi ne nang bo. Kwak matei manaw se ngasi aina hatpa ngamdrabasu ne Kwak ki mahutta mi usitaba alama halaga ne Kwak ki mahut singani he ai. Magi se aingonda ni ne. Ai imunda changhorage dai masigi nupi se tamangamba nupi nate mana paide belai tumma soba se ai ngondon silaga heka thomak toriba nupi ni masi. Manisang Mem Tombi gi matawadu da kiduna imunda changki adubu Mem Tombi di Kwak ta tanaduna leitum thabade leplamde. Aduga Kwak matei manawdusu Mem Tombi da lakna boy kai boy koi pai duna khongba leplamde. Mem Tombi gi matawadu da ingele na nungaitraduna sumangda thoraklaga Kwak matei manawadu da khutlona duna haijarami. He pukchel chawba Kwak ani noi ani aigi se da khongduna laknabadu tokpiroba natrabadi aigi se wabana siba tare ai khutlona duna haijariye aigi se da laknabadu amukta tokpiyo. Karino masigi nupisina sumangas da thoraklaga tawrisina nate Kwak ani sibu magi mama maparaba khutkalon naraga pukchel yamna sawbagi maongdaga haijariba sibo.
Kwak hatpagi mahutane nang oina hatkani se nang. Mangonda ngasaidagi phamduna yengliba mamaga mapagana. Mapana Angakpani ko mama. Imong nupi alsina Kwak ani sina matam pumbada. Tana dana khongliba. Aduga imong nupi atombidana nongmata phawba khongdaba. Adu yengune. Ngasai kai imong nupi alda tana dana khonglambado. Hauzik imong nupi atombina haijabadagi khongkhidrene. Yengune mama. Kwak ani se makonda mu paikhrene. Hoine moi bazia. Hadubudi imong nupi atombisidine mathamoi singjakraba. Migi fattanaba su tauba haijadaba. Aikhoi mayambune harauna nusen leiminaba pamjabi imong nupi nidana. Sengna haidabadane imong nupi atombidi lairembi. Asengmanine mama nangna hairibado. Ai imong atombidi lairembini. Imong halsina hingchabini. Hey, tapna ngangune he. Namau ahalse tarabdine amuk onsilakani he moi bazi. Ima gabazi kana ingonda yenglagana suktok paithokdana wari sai. Inge leidana yenglaga momon noklaga wari sai. Asina takpadi aigi maramda afaba wari sanadena takpani. Aduga inge legi maramdana afaba wari saina takpani ni. Masigi Kwaksisune inge leisina haijabadagi khongba tokhrene se. Asina muk takpadi Kwakse inge leina engonda chikna bhaidana thadokpa Kwak oiredana. Hera adudi Kwak makon thugaiba tare ngasidi. Hai, moi bazia, yengune, mau ahalna tawrise, Kobila matona sariba Kwak makolsida leitumna thariba sengune. Kwak ta amuk leitum thaduna khatnaba horibani ni. Adusu yubu sungamloidabada. Ise, Kwak ase tanbirunu khongba tokhrabane, kemta tawraklaroi. Adugi sarukpudi iche, ai singju surake jamina sila o. Kariya, nangna haraga aine hekta yagadaba manbro. Adugane nang di singju nate sadusi leitum masi thungidai. Ai khangbra nakko ka paledana. Ayo ai sire ayo. Hai mem tombia nangna toribashi bu karino ne hai. Is hingak tangalidra. Hai mama isinga phabaga phiya phaba maktaga purauni hai. Mause makko karine nangbo. Ai ma se phisina han amti yesenbiu se moi mapa. Is onthok thina sogle mem tombia nang warin icha khomba laga phuan ge banang asuk kyamna fattabi nupi sibo kari nupi no ne sibo fatte da ko hoiba moi mapa sidi imau nupi se imunda pusinsi aduga ai amai be mukta kaurugi hey mem tombia nang aina kaidogi ngo na pamgi mi kauraga ne nang wara gan ge banang hai ai kaururage ne nang senaramu ne sha his ha sidi sidraba natro Aidi sira boy na khaluraga. Aigi khuse chumdi chumba jani. Makokta pop laudi hekta paleba. Adubu ingelei mem tombina leitum thaduna sokhanba ubadada. Kwak matai manawado kobila matondagi amuk paitharakduna mem tombigi masam chiktuna phoirami. Aduda mem tombi sauman khraduna ataba chei asangba makhullaga Kwak anido tanaduna kalami. Kwak anidusu mem tombigi matawaduda kobila matonda muktongduna mem tombido unsinduna khonglami. Maduda mem tombi Kwak anido hatadi halage matagumna kobila aduda mem tombi naptana yandana maton yona kakhirami. Maduda yumlonaba amadi leikaigi misingna uduna mem tombidu yengnarami. Aduga kumaknabasu hairami adubu mem tombi anam kanduna kumthara oyaramde. Kwak matai manaw anidusu makonda marum yauriba ado mem tombina thugai kiba tare haidana mem tombida paisindana chikke tawbada mem tombina Kwak matai manaw adugi manungda Kwak amomda tap launa phakhirami. Khangbra hojiktia aingona khongkhudana ayo as chin he masi methatlaga hatkide khangbra nang mem tombina Kwak amomdo methatuna hatlami. Madu ubada Kwak labado kaptuna mem tombida paisindana chikpa horakpaduda mem tombi khongpham chahodadana kobila matondagi taraklami. Aduga makha yobaga mem tombi makop pungkai kaiduna khudagaduda sirami. Aduga Kwak amomadusu mem tombigi mathabakta siraga taduna leirami. Madu ubada legaigi misu mamasu kaisu loire sinsilaktura mem tombi bu yenglami. Adubu mem tombina sirabasu magi thawai adudi mi phattabagi haunabi koi paiduna lairam lenda changbasu yadana leirami.
Mem Tombi gi thawai aduna Oi ma khangi he yes ai siding han kai khangde yam thi za ni na aduga ngasina bu hena thibu bu mali ne ado ai hoji kamai tong ni sidi ai di ko ka pung kai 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 sire basi ai si bayad ai mi ot ka da yam na lady adu di ai kari tawani aduga ini mani sangsina ngang sina kari no laina warak pani sidi ai khoi na hai basu ta da bagi hoi khombaga macha nupi gi khalaga di nuai te ko adu bunya Mem Tombi se sikhi bana phareda kalak tumpili Mem Tombi gi thawai na he mani sang nang khamdo methat laga nang ima yadani asidia as ai gu sila si se on thok da ju thikre adu ga kai gi no ni singsina ai gi haksang se lokhatuna phajana thambidri sibo loina yeng dara lai yemya ho kana nomta ai gi thawai yaudra haksang ado lokhat piyo aduga phi manu yamsan biyo mya Mem Tombi gi thawai na phana laurabasu mi amadana tabiramdi ngahak leiragadi khombagi mai yengduna legai gi mi singduna Mem Tombi gi asiba hakchang adu lokhatna batawrami mani sangna ngai khone he Mem Tombi gi mabukta Kwak asiba am leiri base lokthu ausine Mem Tombi na hoinya aina harpa Kwak tuni ne adudi ai Kwak asiga chang asida changlage aduga Kwak oine hinglaga mi otke ai gi thawai su lai amata loba la pidra basibo nungai re kushi toge Mem Tombi gi thawai ado Kwak adu da changlami aduga Kwak ado khanging hingkalaklami madu bada leiramliba mi sing adu ingangang nakre mani sangna his masibu othokpa yabrane ngasai kai siraga leiramba Kwak asibu khanging hingkalakli basibo onthokna thajakhidre haiwani hai Kwak lao nangi na kona pai khro lao Mem Tombi na onba Kwak aduna masigi ine mani sangasi hana mamich da kot ke dei khangbra mani sangna oi ma ai sire ayo mayam hazike ko to Mem Tombi gi thawai no onba Kwak soi de noi gane ayo ma is ayo I do mitange ayo ma ayo Tauriba mataw aduda legai gi mi sing ado hena amuka ngangnarami adabu Kwak ado Mem Tombi gi thawai na onmani haiba dumadi thajaramdi aduna Mem Tombi gi asiba hakchang ado imungi amadi sagai gi mi subaga turel khongbal da puthaduna phumjinduna mathaw mangam pangthok birami adabu hena ngaklibadi Kwak laba aduna magi nupi Kwak amom ado hingle khanna harau jaruraga magi nupi oiramdaba aduni aduna Kwak ani do kobila matona du da tungduna yamna kanna sukhatnarami Kwak labaduna hey fattaba taimang mi gi thawai karigino nangna aigi mabuk bapau phakrabi aigi loina bigi hakchang na changduna leiribadi sakru chalo aigi rupi gi hakchang da nangum bigi thawai amana leiba yaroye Mem Tombi na onba Kwak aduna kariya mabuk bapau phakrabi aigi loina bi kaidana ka aduga ne nangi na tugi hakchang se aina nangona piroi songpi piroi ngasi aina ko bila matona gi taraga siribase kanana no loina taina nangna natro aduga su mabuk bapau phakrabi ka kaidana ka noi ani na phatman da bagi natro aingonda matam pumbada thana tara khonglibada ha khongrabadi nangna nungtigi isau langbaduna aigi icha aigi irumdo kayarak maraga icha onmangam dadana isa gi wasak uba phangdana siki adudagi hendoktana ngasisu nangna aigi iyum ikon tana kobila sida karaklaga aigi isa singse hatke tawriba natro aduga aigi loina bimabusu nangna methalaga hatoliba natro Kusine aini isau lang bataning dine nakondo karaidano masaraga narumdo kongluso yadro aigin khoda karigi nakon sabiri karigi nagum kokpiri no ataida noigi sugumba asobu use haudiye aduga aiko ite inaudire inge legi ingtapa nungsiba masak ase yengjaraga isa phaba pokchege toba khangledana Mem Tombi na onba Kwak aduna Kwak laba dugi wadu tabada jungsinduna siklami Kwak laba da su sauning mankraduna Mem Tombi gi thawai na onba Kwak adu da jungsindana siklami Kwak ani duna kobila matona duda chiktatna ba do ubada khombagi imung manungi mi singado mapana sengthoraktuna yengdarami haima kari matongni tawrisibo nongmata chiknadaba Kwak matei manausina ngasi asuk thina chiknarakliba sibo moi bajia amai bi kauragane aikhogi imungda thokliba da salangbal se amungta di yengthokpana phaiko
Mangalna, Baba, Imana Hadibase Sengmani, Aduga Koigin Koda, Kwak Makos Habasibu, Poribra Patibra Habase, I Koshu, no Mutakanarudi. Karigumba Kwak Makose, in Kosida Saram Drabadi, Hagi Taimado, Nasi Koigi Manakta, Harau na Leminamasi. Adunabasia, Kwak Makose, Tugaiduna, Kwak Risitan Tukinabatoshi. Imonu Pigi Sorace, Hana Lui Kisano. Sorat Loidringaida, in Kosida, Amaibi Kauduna Lightin Quenamadine, Kayano Ite. Haduna Sorace, Hana Lui Kisano. Komana Ima, Paje, Kishu Kungidaba, Kwak Mate Manawasida, Tainabigunita. Haigi Wakaldadi, Haigin Kosida, Tawai Banbu Uche Oyasina, Makon Sadura, Marum Koktan Labor Punjabase, Pai Haina Kanje. Namonu Pina Isho Lamba, Kwak Asibu, Letum Paidana, Jay Paidana, Kuitan Tanbiba. Sida Sunatana, Numit Aduda, the Gardena, Kwak Makol to Gaidubaduna, to cunning the Batoga the Tokibani. Hoi. Namonu Pibunushi the Badinate, Yamnushi. Manapana Patabi Momo Ijarabasu, E. The Monu Pibudi Amnushi. Hoji, Mamma Kaina Krabi, Agi Chatwina. Ima Hydra Capato. Haying Mangam Dinema. Kombagi Mapitana Kapamatodo, Mamaga Mapaga, Mangagana, Yamnungaidamdi. Aduga Kwagani the Su, Chiknabada Waduna, Usa Mumam the Tungana Amut Katnarami. Memtom Bigi Sorasa Loikri, Adubo, Kwak Ani today, Katnaba, Chiknaba Leplamdi. Aduna Karalega Kwak Lava the Su Memtom Bigi Tawaina, Onba Kwakaduga Katnaba Waraktana, Mapamamada Pai Kiram. Aduna Hose Memtom Bina Onba Kwakado Kakta, Govila Madonna to the Inge Lebo Chikadogi, Konga Dogi, Lumduna Lerami. Adubo, Inge Lady, Memtom Bigi Machanupi Dubo, Magi Hek Pokchabi, Machagumna, Yananushina, Luina Duna Lerami. Masigi Mosi, Mapukse Kayata Patribanone. I sa Toise, Mana Tatoxineraga, Mamma I said Nandana Kawan Kreba. Yunguni, I sa Toise, Kayata Harana, Mamma I see Kraba Pabaka Tolaga, Mausiga Sumangs the San Ribanones. Imagi toy, Nang Nama I book out a bro. Imadi, Namatonga Kwakana Sineraga, Hatuk Pida Banina. Hadunane, Nang Maduginu Piduga, Yana Loinaganuko, Isabasu, so than a hatopi kissing. Imatoa, Kaigano Masigi Quaxina, and Gondo Sinosin and a Kongisibo. Aduga Quagam and a Kadacha Crege, Ukita Baquide Quak Amado Imatoa. Quagamado, Ukidre. Usik Pabamina, Lang Taktuna Paraga, Happy Crabber Sukandi. Ado, Imatonia, Quak Amasigi Jan and a Bane, Imundagi Jacket along to Lukike. Kana Kangni, Quaga said Jack Lambagi Kungli Barabiso. Hoi Mato. Hey Quak, Nangbu, Jagam the Lam Labro. Ngasai the gang on that Uber couldn't get Kongli but do what? Oh, what honest no secret the Goigis at Toisia. Mamma Iga, Mabu Papa, Jap, egg my neighbor. Mamma, I love the Ingelena. It's a toy, say, Taga say, Quagas that have you. Hoi Maton. Is Masigino piece in a proposati, I desire, Kana Kania, who have till embrasso. Yinguni. Aigisa Toidaga, Tagasi Picrenesia. Haduga, Aigisa Toisi, Magi Machadonga, is a toy guide like a Kawiwania. Here, Mana, Mamma, I hingly have a say, Monang, Kaura Malinang. Adudi, Masi, Chickaday, Mamma, I lady, hingly have a say, Kangan Gede. Memton Bigi Tawaina own Bakwagaduna Ingele, the Bison than a chiclami, Aduna Ingele, Makuta, Mamaida, Yam Tina Soklami. Madu with the Memton Bigi Machanupi Duna Mamana Piriba, Jack Yoba Kona Duda, Mamana own Bakwak, Adu the Jensen Duna Tarami. Madu the Memton be Makok now than a lay my the pring Kauragamiko Karalerami. Imaton, Masigi Quaga say, Yana Pataba Quagni, Mase Hatola si Maton. Memton Bina. Ayo, Ima is Gongore is Ayo Hatuka Karino. Higisa Toina amuk Harisida. Mamma I will pate Hatuk Lagi Haiba. Imagi toy, I say Nangupo, but Namanina. Elena. Yade, Madu Pateko, Adugisarune, Quagase, Amupam Katlaga, Nanbi Chatoi. Isa Toina, Gonduna Tomba Dane, Quagase, Kainomato Creba, Sisa Toy, Toy di Maramok Baneba. Tale, Mana, Imatuna Chipagi Matundi, Iamna Tole. I Abu Gauruge, Hidang Hana Pansi. Aboa! Aboa! Imaton se Kwak na chi Aboa! Ontopani dako. He Kwak,
Nangbu pai bangamdrabaro. Kariya, aibu pai bangamdrabarabak. Ngarang nga khamau naw manasu, masi mukachikide. Ayo ma, ayo. Asa, kayo daw isibo. Mama chenthораktuna. Hey, yengun hey, masi kwak hingsabi siya. Atuk yamna fattaba kwak asibu kari kwak nane siya. Si ni hey. Mana aigi imau nupi gaise, loina halage haribaraba. Masi kaino matawri ne siya. Mem Tombina. Adudi nang susikid hay. Hay. Kangra. Machanupina. Haya, abok ta mung chekre. Adudi chaina kalaga halage. Masi kwak hingsabi se mase. Mem Tombina. Oi ma asuk sakraba sai sina mama aingonda kandaugi sensilakli basibo. Ai parkhrage he. Natrabadi isa nupi gi makuta isoidana siba tare. Mem Tombina onba Kwak ado paikibaga mamane ingeleibu imungda pusinduna asokpasingdu hidak hapirami. Adubu Mem Tombina onba Kwak aduna nungtigi ingeleida chikke toba koitan tanabadi leplamde. Aduna ingeleido mapan thokpa phauba ngamlamde. Oiriba phibam aduda khombasu yamna saurami. Aduna khombana thabak chattaba numitagadi magi nupigi thawaina onba Kwak ado nung paidana hatkadobagi koitan tanarami. Hai, khomba, ibawa haige. Masigi kwak ase yamna singi. Miro khangba kwak oina tawi. Ma, aikhoina ngangnariba wa amadi kanana karino haibase kwak asina loina khangbagumna tawi. Aduna ne kwak ase aikhoina tanaba phangba. Aduna ne kwak ase aikhoina tanba phaba ngamgadaba nati. Aduna ipane amaiba kuragane kwak ase inkholasda leiba yadana batalhalasi. Hoi baji, maduna pharadoba male. Asuk yamna fattaba kwak sibu kari kwak noba. Haigi Mem Tombi. Aduga fattaba chak manai baji. Ihe, adumna laikhidraba imau nupidugi maramdane haigenu ne khomba. Adugi sarukne nang kwak se senaramu. Ipane amaibara amaibira amata kaurukhige ko. Hoi baji. Adubu asengma makesu aigi Mem Tombiga chak manaida. Masigi kwak ase mana kiribse ai kaktane. Aduga icha nupiga bajiga dadi ma chikti. Mawu sige imaga dadi kwak sina tana dra chikke tawiba. Yumthangnabagi ine mani sangdusuni. Mem Tombina hinglinge matamnasu imaga maugadani mana tanatadana khanaba horibasi. Yumthangnaba ine mani sangdasu. Mase soidana Mem Tombina onba kwak oiramgani. Mem Tombina kaubiladagi taduna siba numita kwak asisu Mem Tombigi mabukta taraga sirame habani. Aduga khanghaudana kwak ase khangin kalakibani. Ai kwak hananaba lirung tela karino amata semnukigeda. Karino haigi puroibasina imungdagi karino putholesina. Magisi ai hananaba khulai semliba zalo. Soidana oiramgani masigi nupasi mihulama tawbani. Aduna ai seksindaba yade. Asumna numida simadi haukri nonganbagadi mapana ngarang unaruba amaibado mapot machai puduna laklami. Aduga mapot machai sem saduna amaibado laison tinson sondana inkolgia koibada sin thumna chatlami. Madu ubada Mem Tombi kobila matondage paitharakuna amaibada chiknadaba honarami. Adubu khombaga mangalgana amaibadabu senaduna leibana Mem Tombi ado karimata toba ngamlamde. Konadi amaibaduna inkholadudagi kwaki matu ma khulami. Aduga imungda amuk pulsinduna laitin amuk khoiramlami. Mekup kharagi matungdadi amaiba aduna kwak asidi sikre. Adubu magi hakjang manungda yauriba thawai asidi Mem Tombigi thawai ni haina haireklami. Madu tabada mayam punga ngaknakri. Aduna kwak ase pharaga Mem Tombigi thawai ase kwak asidagi tanthokduna laitin khoiramdragadi imung asida phatanungda asiana amuka thoklakini haina amaiba aduna hairami. Aduga amaiba sung chatkirami. Amaiba aduna chatkibaga khombaga mapaga mamagado kwak ase matau karamna phagani haidana khanarami. Aduga phananabasu honarami. Adubu phabadi sungam ngamlamde. Aduna chayolamagi matungdadi nongma ayukamada machanupido makuta konamada chak khara paiduna sumang matonda leptuna mamabu kaptana kaurami. Madu ubada kwakado tuminna machanupidi yengladuna lei. Oh, aigi za thoise mama aibu nusibana ima haidana kaudana kabliba maline se. Aduga ngasidi aigi khombasu pajisu mangasu thabak chanakhriba maline amata ude. Adu oirabadi ingelei nang ngasidi imungda paisilagane chiktatlaga hatkebana. Adubune icha thoina mama aigi purakliba sakse hana pukthana chathokigeda. Imagi thoi ima lai ima lao nacha aina imagi purakliba sakase pukthana
थना चारो लाओ इमा इमुंग असिदा आइबु नुसिबिरिबसे आइगी इचा थोय खक्तनिको इमागी थोय इमा लाए इचा कपकनुओ इमा इमा से नचा आइगी खुदसिना इमा दा चाक इनगी इमा से अस इचागी नुसिबसे उबदा ममा आई पी ताखिबगा खंगहौदे कदाय कदाय से इमा चावो से पुक्थना चावो मेकु खरागी मतुंगदा मचानुपी थोइना ममाबु मबुक थना चाक इनबिबा लोइबगा मचानुपीना ममागी थवा यावबा क्वाकदो ताप लाउना फारमी अदुगा बाबा बाबा इमा फारे बाबा हेमा कहिनोने हे इमागी थोय नंग तोरिबदुबु करिनोने से इमा बो फागनु से इमा थादुने नंगबो खोमना हाय कन्ना फाव अमु पाइखिनिको खंग्रंग सिदि फारेदन नंग से बाबा कन्ना फाव को अमु पाइखिनी इमा नचाबु वारोगनुको इमा नंग याम फतेबा इमागी थोय नंगदी नमा आइगोंदगी हेना जात थिरमलेदना मोय मपा आइबु हा तोरिब्रो ओथोकनसु खोंख्रेदा अदुबने मेम तोम्बी नंग आइबु वारोगनुको नंग अफबा नुपी अमा अफबा मौ अमा अफबा ममा अमा ओइरमलबदिने नंग आइनि यामना नुसिरमगनी हिंसु हिंगलमखिगनी न खोंबा क्वाक फारब्रने हे मचानुपीना फारे पुपु ममाना फारेदा फारबदि अदो हाटपदि कनाना हालनगनिया मेम तोम्बीना करिनो असेंगे हातोरिब्रो इसिबो आई हाट केमा मंगाल नंगने अमाइबदा मुक्ता कौरुचो क्वाक फारे खरा थुना लाओना कौरुचो चलो होइदा जो तौनरिबा मतवदो इंगे लेदे यामना नुंगाइरमदे अदुना इंगे लेना इते इचेबु हाटपिगनु माबु लापना थादोपिखिसि हाटपदि हाटपिखिनु इमातो हाटबदि आइगी मासे इमातो नमुक चिके हाइरकनिए आइगी मासे याम फत्तिए इमा लेबबुदि इमातोंगे हिंगमिनबनि हेना फाइए ओ इमागी थोय नंगबु इमासे नुसिद्रबरो ओ आइनि पोक्चबई जानसु ममा आइसे नुसिबिद्रबको थोय इमादा दुमना करिगे हारिबनो इमादी इमाने मचा ओइबी अखोइगिदि इमादगी हेनबा लेतबनि इमादा दुमना हाइगनुको इमाबु नुसियुको इंगेलेना मचानुपीदा हाइबा ngang wari singado taraga mem tombi ngasidi siramdai oibana karino mamitagi mapi taduna kapli oh siramdai mikupse aina phatkidaba aranba tawkhiba mayamado mitta loine hek sangsang uidako adubu sidoi se tandi tankreda karigumba ise amuk siba taradi haigi thawai se lairamlenda changhanbiuko changhandrabadi ayya wanieba amai basulai khomba क्वाक तो कन्न पायुको हेक नान थोलगा पाइखिबदने फाबा अमुक हना फंगदब नते हे कदाय आइगोंद पिरो आई मंगक समदो मेलगने क्वाक तो हातोके अदुगा क्वाक तुगी थवाइदुने नोरोकी कोमदो लंथखिगे हा आइबु यस ओथोकिने सो हाके दोरिदा अदुगा आइगी थवाइबुना नोरोकी कोमदो थानागदोरिबा यस आई मसिगी खुसिसिदि पामदे आई पामदेको आइबु थादोपियो बा क्वागा सिंगसिदि थादोपियो अदरे कपलिने नोय इमुंगदा चंगनख्रोको आई क्वाकसे मेथटलगा अमुक्ता हाटके नोय चंगनख्रो नत्रबदि क्वागा सिगी फत्तबा थवाइसे नोयदा मुक पाइसिलकनि हे अमाइबगी वाददा तंदना लोइने इमुंगदा चंगनखि अदुबु इंगेलेदि चंगलमदे मधुगी महुता अमाइबदुना क्वागदो हेक हाटके तोबगा इंगेलेना चिनसिनदुना क्वागदबु अमाइबदगी मुंदुना थादोखिरमि मधुदा अमाइबदो यामना सावरगा अमुखना माकोबा लाकनो हाइरमलगा सावना चटखिरमि अदुबु नुमित अदुदगी मेम तोम्बिसु वखल तारकलदुना अमुखना इंगेलेगे मनाक्ता पाइरखिद्रि अदुगा करिगुंबा काना तुमिना पाइरक्तुनसु मचा थोइबु नुसिने हे येंगजेरमि अहिगी सा थोइसे इंगे लेना ममा आइगोंदगी हेना इचाबु नुसिना लुना तौबिबसे उबदा आई पेले आइगे लेमिनरमलबदि आइगी इचासे ममा आई लौदना फत्ताबी अमा ओइरमलबसु याय अदुबु हजिक्ति इंगे लेगुमना आइगी इचासे अफबी इचा अमदि ओइबा फंगलनि इंगे ले नंग आइबु वारोगनुको आइना पुक फटमंदबना नंगोंदा कलकमि होबा हेमनखिबना आइना नंगोंदा फत्तबा कया अमा तौख्रे अदुबु नंगदी पुक्चल चाउबी अफबी लाइगुमना मतिक मयाइ चेनबी नुपी अमा ओइरबना नंगना माइ पाकले आइना माइ थीरे अदुगा अमुकसु आइगी थवाइबु कनबिरेदो इंगे ले आइना नंगोंदा यामना लानख्रे आई लाले इंगे ले इमागी थोय नंग
अफबी नमातोन गुम्बी अमा ओयुको नंग इमा चले इपुरोइबा क्वाक्तो थीरुगेदा मागा ओइना पुन्सि चुपा लेमिनरुबना फादोबसु मानसिलाई फुनरबसु अइना ngambaniना असुमना मेमतोंबिदो पाइदुना चटखिबना अमुक हना पाइरखिद्रे अदुना हौजिक्ति इंगेलेसु थोइबो ममागुमना नुंसिना लोइनबिदुना मपुरोइबा मंगाल अमदि मनेमकु लुना तौबिदुना इंगेले नुंगाइना इंगना चिकना अमुक पानखिरमी